Jam jest ten, który to widział, który przyglądał się z bliska, jak dzieci żony i mężów i starców mych siwogłowych, niby kamienie i szczapy, nawozy oprawca ciskał i bił bez cienia litości. Lżył nieludzkimi słowy. Patrzyłem na to zza okna, widziałem morderców bandy. O Boże, widziałem bijących i bitych, co na śmierć idą. I ręce załamywałem ze wstydu, wstydu i hańby. Rękoma Żydów zadano śmierć Żydom, bezbronnym Żydom. Zdrajcy, co wyśniący w polewach, biegli po pustej ulicy, jak ze swastyką na czapkach, starczą Dawida szli wściekli. Z gębą, co słowa im obce kaleczy, butni i dzicy, co nas zrzucali ze schodów, którzy nas z domu wywlekli, co wyrywali drzwi z futryn, gwałtem wdzierali się łotrzy, z pałką wzniesioną do ciosu, do domów przejętych trwogą, bili nas, gnali starców, będzie im naszych najmłodszych, gdzieś na struchlałe ulice i prosto w twarz pluli. Bogu odnajdę, bali nas w szafach i wyciągali z podłóżek i kleli, ruszaj do diabła, na umszlak, tam miejsce wasze. Wszystkich nas mieszkań wywlekli, potem szperali w nich dłużej, by wziąć ostatnie ubranie, kawałek chleba i kaszę, a na ulicę szaleć, kopać i szczepki, bo oto martwa ulica, a jednym krzykiem się stała i grozą od krańca po kraniec pusta, a pełna jak nigdy dotąd wody i od rozpaczy, od krzyku ciężko jest wodą. Głośniejszym jest krzykiem, patrzą ich wzrok, czy to jawa, może zły sen i nic więcej. Przy nich żydowska policja, zbiry okrutne i dzikie. A z boku Niemiec z uśmiechem lekkim spogląda na nich. Niemiec przystanął z daleka i patrzy. On się nie wtrąca. On moim Żydom zadaje śmierć żydowskimi rękami.